Wedi bod yn dysgu trin ceffylau a cyfrwyo a sut i adael nhw wybod bod ni o gwmpas, bod nhw yn gwybod a dyn nhw'n mynd i gicio neu cyffio atan ni a beth felly. Ha gofn i ni o'r o gwneud yn y plas felly. Jyst bod yn siarad am ceffylau, be i wneud yn nhw, be ddim i wneud yn nhw, am credu just sut i drin nhw. Dwi heb wedi llawer o geffylau gwbl. Dwi wedi bod ar y gefn am bell un, ond dim byd mawr lle. Dwi heb wedi fod roed y braidl ymlaen efo lle. Felly, mae'n brofiad hollol newydd i fi. Dwi wedi reidio cwbl fel, ti'n modd, pan o'n i'n bach a stuff, ond ddim fel hyn. So, mae'n lyflu. Nôl yn oes na, ddim tractors yn nhw, so nhw'n siŵr bod nhw'n pethau fferm, pethau fel la, plawa, tynnu bethau rownd. A, wel, oedd ceir dyn nhw adeg ni? So siŵr.